Munga fá að vita hvernig dýr þetta ekki alveg sjór. Þetta eitthvað Mér sinni sér að vera svona svo skel, sko. Krabbi í skel, ég held að Mér bara fastur á steininum. Það ætla ekki vera mikið að mynda þetta ógeð. Núna þetta bara heilsu ganga mikla, sko. Þetta alveg rosalega töff, sko. Þetta regnskóarnir, miklu. Og hérna eru eðlurnar allar. Þær fela sig hérna í litum. Þær geta verið hérna út allt, sko. Þær eru hérna út allt. Þetta sko, aldeilis. Herri, ég held að það sé bara... Engar eðlur hérna eins og Svona þetta, maður í heilsuferð. Heilsan gengur fyrir. Hættur að reykja. Hættur í öllum svona ógistlega mat. Nú bara heilsan. Númer 1, 2, 3. Og hana nú.